Hingga bab song nong bagi tini wa hain ha video update lal tu fajak nga bab song nok thamil dai dai den lewino kam ke sai makana eba kam ke boji man kana. Hingga bab song tini video ka belai no wana masing tam ne bab song rok video no pulan chimi pai thang zara tin dai thongni tam ne bab song rok video no iski rok lai kan rok video bising ti boji mayang ngai manai. Hingga bab song sini loko song te chini tau te bo song belai no wana lajak tam ne bab song sini bai Elizabeth no tu nai belai no sini loko song eba tau te bo song belai no wana lajak. Engkau no bab sanok tinin video no kisah video no pulan chimi pai chang dora tin dai thongni tamne mala bab sanok video no skip rok lek ngai rok video no bisiti poji mayang i manai engkau no tin bab sanok kisah video no skip klai oi nai mang ngai balai no sanai phari ke bab sanok bisi kok se oi hai hai sang sin video no sang na bakak thangla jai hingga bab song tinin video ka balai no wana masing tamne mala bab song sini bai Elizabeth no tin nai balai no taw sung dora social media wo kobang masagaw no viral lang ito ka nga abno tunya no sinite logo song te taw te bo song bo belai no wana lai jak te eba belai no kha do lai jak nga abno tini ang sinite taw te bo song no belai no kam ge sobai song roboi sanane bagai ma fai ka nke bab song sini bai Elizabeth le ko video faine 12 ni sal mari wo kajak sinai obo pasang zarati ko boi pasang zarati ereng fari ke bab song kaham ke bini story no kaham ke khara oi na le na hingga bab song sini bai Elizabeth kaijang na nei social media wo kubang masa kono tap surati viral lang ito wo hingga bab song je bai Elizabeth kaijang na nei social media wo viral lang ito mani abo pasang surati ko boy na ereng de na haino salak de hingga au bab song sini bai Elizabeth bo of hainai paro taring ni salmari wo ko boy no kaijang na ni hingga abo ni bagino sini social media wo berai no viral lang ito ka guys sini loko sungo pelai na wana la jak tam ni male sini bai Elizabeth at kai sani kai jang na ni ngai thang mani yak lo ke sini tau ti bo sung te loko sungo pelai no kha dulai jak eba pelai no wana la jak ga abno tin ni ba thang nongo tini kam ke sai khana bagai ma fai ka ngai te sini bai Elizabeth ni sala ke sini porok de na ko bini to fani porok de ngai te ba sung sini bai Elizabeth ni sala ke ko bini to fani porok Tei sini by Elizabeth ni selane bumong kia Himanshu Das. Tei by Elizabeth ni selane kami hingke Guwahati Assam ni. Hingga pep song rock kam kina on notice abo kam kina nogi man kena. Hingga pep song sini tei tahu de bo song belai ni wana lajak. Hingga tei sini ol by Elizabeth ni sela bo tabuk tamuk lai itong. Hingga sini ol by Elizabeth ni sela engka music band ni samung lai itongo. Hingga tabuk hingga sini by Elizabeth kolo hingke sini Himanshu Das Ostalabanya bo kajak sinai. O fainai November ni 12 tarik ni salmari ni salo bong ni kaila fanda finally ang sinai. Hingga abno sini tei tau te bo song pelai nyawana la jak tam ni male sini ba Elizabeth no ob haikiro kaijagana hinai sini tau te bo song wan chui manja. Hingga abno tini nyo sini tau te bo song pelai na tap song surate belai na wana la jak te sini ba Elizabeth na belai no koksil jamang sil jawai tong mai ka ga mo beb song sung nang ang mo pele no wana na ni bukong na tam ni male o bo hai ke sini ba Elizabeth no wan sa sala ro bai kai jaga mana na nei wan chu ba ya hingke beb song o bo hingke sini ba Elizabeth colony sala ni bunga bufa hingke beb song rok noi man na iskiri no brok na di bo ba hingke selfie rong na halai tong hingke beb song na di bo ba hingke sini tipra sarok sini ba Elizabeth no asake support kai na hamza mu ya farman ya gola hingke bo ba hingke Kubini dapat nasilah bawa kaya hamzah gini tahu kaya kajian nani ngai tangga ngai bab son rok lihat tamu wansok norok ab video ni comment box lalu no kisah comment kelai sanan tapok di tam ni malah sini tei tahu di box song ni bukan ebisun tiba angmu kisah karena nyanyi musong ya bab boci wina nyanyi musong ngai apa tuh nyanyi bab son kisah video ni comment lalu no kisah comment kelai sanan tapok di ngai fari bab son hanya hang teu isa sini oh bai Elizabeth ni ustri ni teu isa ang nong hanggi sobai syukro bai sai kenal nai main topik oh ngai bab son video ni kisah puilan sih pai tang dorot tinai tong di tam wala bab son video no skip rok kisah sekal kangai rok video no bising ti boji mai angai mana ngai upload ni bab son kisah video no puilan sih pai tang dorot tinai tong di pani ngai bab son bising kok sewa hanya sang sini teu isa bai Elizabeth kolon ni ustri ni teu isa hanya nong nang sobai syukro bai sanai bakak teu isa thang pinai hingga bab song sini bai Elizabeth kolo ingka of hainai November ni 12 tarik ni sal malibo kaijang nani ingka bo purano kaijang nani ingka hingga bini sela hingke Himanshu Das hingga bab song rok bo nugui man on notice o pura bong ni full details tongo je kaijang nai salate berini hingga bab song rok le sini bai Elizabeth no tam sanane musung tam ni bab song agio hingga sini bai Elizabeth sawo
ang saisungse hinai tei single hinai hingke tabuk suk jorao hingke bo Himanshu Das bai se pura kaijaknani wngoi thangka hingke agini salo hingke norok chini bai Elizabeth channel ni bisingtwi bo tahukti boksung norok bo khanawi mankha bo afro hingke ang saisungse ang bwrwi se wngoi thangka no kebo hamjaknai kwrwinai hinai bo chini social media rogo sawi khwnarwmani kwbangmano chong nugui mankha hingke abono hingke tabuk suk jorao hingke chini bai Elizabeth koloi Himanshu Das bai se hamjagui nai fainai November 12 tarikni salmario hingke kaijakna se wngoi tangsuk hingke chini tahukti boksung norok le tamo uansuk ang le obo haike chini bai Elizabeth no uansa salarok bai kaijagui thangnani naimani belai jajakliya tamni male naidi chini tiprasa rok obo haike borok kotor eba popular eba actress tei singer obo hingke obo hai uansa salarok bai mangno kaijagui thango eba nokdokong khawui thango jeng kwbangma jagano nukjagui mankha tamni male babsong thanai salo bo chini bai soro bino rok nugui mankha bo haino hai singer ni bisingtwi eba sinijago tei chini actress ni sinijago hingke amni yagulo hingke haino hai uansa sala bai kaijak thangmani nugui mankha hingke chini tahukti boksong rok bo nugui mankha hingke babsong naidi chini tiprajak bwrwi rok popular borok tei singer actress obo hai sinijaknai chini logo rok bai tei hamjakmung manui tongnai rok obo rok hingke haino hai naidi babsong rok nugui mankha tini salo chini bai Elizabeth no bo asuk chini tiprasa rok tei chini robosong asuk bini rwchapmung no khnawi nai tei bini music video tei bini acting rok no nainai chini tiprasa rok hamjakmung yaphanmani yagulo hingke haino hai bobo tini uansa sala bai no kaijaknani nai tongkha hingke babsong rok nugui mankha chini tiprasa rok obo haike sinijagui tei popular borok rok hingke obo haike uansa salarok bai mangno kaijagui thangmani eba hamjagui tongmani nukjago hingke ang abo joto chini tiprasa rok sana thangya hingke je o wngnai rok simi chang joto sanani thango hingke abono babsong rok le tamo uansuk naidi obo haike chini tiprasa dofa bo obo haike tebo tolao kwlwk sinai bele babsong hingke babsong chini bai Elizabeth koloi no kari bon rok thanai salo kwbangmano nugui mankha tamni bale babsong kwbangmano social media rogo nugui tongo tamni bale chini most popular borok tei chini logo rokni hamjakmung manui tongnai tei sinijaknai obo hai borok rok hingke kwbangma uansa salarok bai no hamjagui tongma nugo eba kaijagui thangmani nugo hingke abono babsong naidi chini tiprasa dofa bobo haike tolao kwlwgui tongkha tamni bale borok hai obo hai popular borok rok se chini tiprasa totoi nai obo haike chini tiprasa no makang seklagui tolao kheklai tongmani nukjagui tongo hingke chini tiprasa dofale bobo haike bahai kuchugo kai manchinai hingke babsong no kisa uansukgui naidi tamni bale borok hai asuk sinijagui tongnai tei logoni hamjakmung manai tongnai borok se obo hai wngoi tonga hingke chini bwskangni salo tei chini bwrwi cherai tei cherai khonai rok bo bongni loi rok no swrwngui mano hingke abono chini babsong angde obo haike chini bai Elizabeth koloi tei uansa sala bai kaijagui thana nangmani belai no chajakliya tamni male obo hai bo logo rok bai hamjakmung manui tongnai borok se obo haike tabuk hingke uansa sala rok bai se kaijagui thanani hingke to belai no uanama singjak tei belai no ang bo chajakliya babsong tamni bale chini tiprasa chwla rok bai phano kaijaknani hingka hingkhe belai no chakamung tamni bale nang kaisa tiprasa totoi obo haike uansa bosongni borok bai kaijagui thana naimani hingke ang belai no chajakliya tamni bale naidi chini tiprasa chwla rok bo obo hai most popular tei sinijaknai actress tei bwrwi obo hai rok bai hingke chini tiprasa chwla rok bo masmaida tamni bale boboni bosongni borok rok bai mangno bisi kaijagui thangmani nukjago hingke babsang bisi kok sana thangliya tamni bale babsang kok satai video kisa logoi thangka hingke abono babsang gana o video o jodi sang kok sama rok share rok tongkhai rok ano kisa nakadi hingke tei babsang jodi sonok tini no video no asiki chajagui tongkha nok video no like kaisa khlainani tapokdi tamni bale babsang no video belai no kosto khlainai swnamui ma phunukha tei jodi sa babsang nok tini no chini RD News channel o phulai nok chini channel o subscribe khlainani tapokdi tamni bale babsang chini video upload khlainai nok chini video gtal nainani bagui tei hingke babsang nok jodi so tini no video no asike khabai khoboi chajagui tongkha nok video no kisa share khlainani tapokdi tamni bale tei chini lokosong tei chini tahukti boksong bo video no nainai buji manani bagui hingke abono tei babsang no kisa mai doya khlainai chini tei tahukti boksong no video no kisa share khlaidi hingke abono tei babsang no kisa kaham khe share khlaidi tamni bale babsang bok bo chini video no nainai buji manani bagui tei sawi manani bagui hingke babsang tini salo musuk jora tini sina hingke haino hai nokbai bwskang salo tei sama phibnai hingke babsang nok chini RD News channel bai salbro no kwrwngui tongdi tamni bale babsang no video update gdal digui tongnai pani hingke babsang chini bichi kok seoi haino hai chini video no motangnani bwkhak thanglai sinai hingke babsang no haino hai bwskang salo tei sama phibnai hingke babsang no video no puilan chini paithak jora tini naiton bagui belai belai paiplai hambai afaro jotono no.